Pemirsa, seorang pengendara sepeda motor tewas setelah tertimpa pohon tumbang di Jalan Kembar Merak Cilegon, Kota Cilegon, Banten. Pohon besar ini diduga ambruk lantaran akarnya tak kuat menahan terpaan angin. Para pengendara di Jalan Kembar Merak Cilegon, Kecamatan Purwakarta, Kota Cilegon, Banten dibuat heboh lantaran seorang pengendara sepeda motor terkapar usai tertimpa pohon kawista yang tumbang pada Rabu petang. Korban yang merupakan mahasiswa di Universitas Negeri ini dinyatakan meninggal dunia saat petugas mengevakuasinya di lokasi kejadian. Sebelum kejadian, korban melintas dari arah Merak menuju Cilegon. Pada saat melaju, pohon kawista yang sudah berumur puluhan tahun itu seketika tumbang dan menimpa korban. Diduga pohon tersebut tak kuat menahan terpaan angin lantaran akarnya yang sudah keropos dimakan usia. Saat ini jenazah korban yang merupakan warga Kecamatan Karawaci, Kota Tangerang, Banten telah dibawa ke RSUD Kota Cilegon. Akibat kejadian ini, jalan dari arah Merak menuju Cilegon sempat ditutup dan dialihkan sementara waktu.